Бешикке салуу. Салпы. Кыргыздын бешикке салуу салпы. Buyurtu baştan. İşte alalım. Aka verin. Siz oturun biz de. Güzelmiyoruz da. Бешикке салуу салпы. Борсок иштеп алып. Elde var. Gülük kokuştu biz de Пишени коюп. Азыр бешикке бөбөк салышат. Салатшат бешикке. Beş po, bir posun. Бешик бөбөк болсун. Мырзуу, бактылуу балдардан болсун. Да. Я знаю, что они у моей бабушки сказали. Анан йыгылчак. Алымбек. Конфет. Конфет алгыла. Чачкылагана конфет чачасы. Bin, dayım. Çarçın. Balaga çarçın. Buna kızın alça. Ne hırs geldi. 40 son top koydun. Молодец. Sen kimden aldın? Siz bana verdiniz, kayra suradım. Bana 20 son verdi anan. Tüyden çıkından